Kulinda iyure ezintathu amalungu kunye nabahlali ekugqibeleni bamamkela umongameli wombutho womkhondo wesizwe uJacob Zuma eRaymond Mhlaba Sports Centre eMotherwell. Utyelelo lukaZuma ngokokutsho kwalombutho we-MK lubangelwe ligalelo lomhlali waseWesley nowayesekuba lilungu lekomiti kumbutho we-ANC owaziwa ngelikaNorabase uMandisa Masiki, othe wenza iphulo lokufuna amalungu amatsha kwaWard 60 nazokuthi angene kumbutho we-MK. Umbutho we-MK uthi ezinzame zokukhankasa zikhokhelele kubanjweni kukaMandisa nalapho angavumelekanga ukuphuma endlwini. Sisiganeko sesona siye sabangela ukuba uZuma athathe isigqibo sotyelelo lwakhe lokuqala kulo mbutho eGqeberha. Ngethuba inkokheli yale ngingqi kumbutho we-MK uMvulani Maphu esamkela amalungu amatsha, ubhengeza ukuba uZuma uze kudibana ngokukodwa namalungu amatsha kaWard 60. Esi sibhengezo sidala isankxwe esishukumisa iholo, nalapho amanye amalungu athe aphuma ngomsindo, nto leyo ethe yaphazamisa lo msitho. Of today and why president is here. Upresident akazange kwizikhalazo zaseNelson Mandela. Unezikhalazo uyaya kwi-structures zakho ze-MK. Uye nakwezinye inkokheli. But president is here for today for what? Thank you very much. Acknowledge nabo not 160. Bonda wabantu apha. Yababisa kaloku wena uthe wathi. Comrades, khalani phansi sawucacisela icacisela. Mawabuye lama comrades. Omnye wabahlali ophume kweli holo uthi ukungabandakanywa kwabanye abahlali bezinye iwadi nabathe bazinikela kulo mbutho njengamalungu kumenze waphulukana nomdla wokuzibandakanya nalo mbutho esithi indlela abaphathwe ngayo ayimvisi kamnandi. Mna ndiphume ekhaya ndashindo zam ndizomamela apha ndinomdla, but the way yaye bathetha ngalo abaspecific baye mthetha ngoward 60 sesazifila out thina which is siyakhapha apha asifuneki apha, so andibonanga sizathu soba masihlale ndifile ngathi mandigoduke, but andisekho kuloo nto babe ndinomdla we-MK mna specifically mna. Omnye wamalungu amatsha nowayesakuba lilungu lekomiti kumbutho we-ANC eWesley uLimise Masimini uthi isigqibo sakhe sokushiya i-ANC simvele emva kokuphathwa kakubi endlandlathekiswa nguceba xa ebelwela iinkonzo zoluntu egameni labahlali. Ndiye ndadicida ukuphuma after kuye kwangathi siphila kwelaa xesha la before 1994. Ekupheleni kukanyaka ophelileyo eyona isenze sabona uba ayikho into esihlelele apha ibinguNovemba, October November, apho sithe xa sikudala sigalela umbane sisiya kukhansila olawulayo kwaWard 60 esithembisa ngombane. Unyaka uphelile ngo-October ke ngoku xa siphinde sisiya kuye wavele wasibizela amapolisa, amabhulu awayexwayile esikhomba esileqa, asiyazi uba senze ntoni, akhange sibe violent sizocela imbane. Khansila phendula naba bahlali, sihamba nabahlali ngoku sidinwe kukuza sisodwa thina zikomiti sifuna bazivele because sifike sithethe into ingenzeki baphinde baquestione thina. Umongameli walombutho uZuma ekugqibeleni ukhwele eqongeni ethetha namalungu. uZuma uthi i-MK ngumbutho omele inkululeko yesizwe simnyama esithi nangona ilungelo lokuvota yona nkululeko yanikwa umntu omnyama lisetyenziswa kakubi ngoku ngabantu abathi basebenzisa imibutho yezopolitiko ukuxhamla bona bodwa beyenza le mibutho eyamakhaya abo. Sesingavota sasingavoti soloku bafika belungu sasingavoti ndithi mandicinga ndiyona nkululeko sayithola leyo kuphela ukuvota. Phaya kwivoti umthetho wakhona uthi xa niwine nabaninzi, xa kuqedwa umvoto abantu abavote kakhulu banevoti elininzi elilodwa
Bona abazophatha izwe. Sibaningi kodwa sisakhala namhlanje ngenhlupheko. Kodwa sinelungelo lokuvota siyiphathi South Africa yonke sezinto ezithandayo. Yini singakwenzi lokho? Abanye benza ama-political parties abo ayenze ngathi kuya kubo. Banciphisa abantu bakithi bangalibane nethathiswa. Leyo nto yenziwe abelungu. Umongameli uthi inkululeko isafuna umanyano lwesizwe simnyama, evakalisa ukuba ukuvota nokusebenzisana eyona ndlela yokubuyisa ilizwe ezandleni zabantu. Kodwa umbuzo osaseleyo kukuba ingaba le nkxaso intsha iya kuguquka na ibe inkxaso ebonakalayo kwiibhokisi zokuvota njengoko ilizwe lisondele kunyulo lomasipala. Kwindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mtiki, eGqeberha.